From, kuan po kami, from RTC Enterprise. Oo, may-ada po delivery para imo. May-ada po hiya, baraydan pa nga 10,000. May baraydan pa po nga 10,000. 10,000 pa kuno. Oo. Yung cashier namin, nandun. Oo. Nandi. You're discussing about the payment. Oh no. Ikaw po, Ma'am Restituta, ano, Banyo? Oo. One, two, three, four! Adi bisita na eh. Hello. Adi na bisita na eh. From, kuan po kami from RTC Enterprise. Oo, may-ada po delivery para imo. May-ada po hiya, baraydan pa nga 10,000. Opo. May baraydan pa nga 10,000. 10,000 pa kuno. Oo. Yung cashier namin, nandun. Oo. Nandi. You're discussing about the payment. Oh no. Ikaw po, Ma'am Restituta, ano, Banyo? Oo, oo. Ini, may-ada ka po ballpen? May-ada ka po ballpen? Kay may pirmahan ka po. Ngain na. Kaya tingin ko ano. Nanay Leleng is asking the lady if she has a 10,000 in her pocket. May pirmahan? Mama, pirmahan ba? Ano, buyag? May pirmahan, may kuan niya yan pa, baraydan. Opo, sige, sir. Ma'am. Ano na lang? Sige, ma'am. Naka-lock, ma'am. Ah, buyag. Ma'am, ano, ma'am? O, paabri daw ako, ma'am. Ano yun? Okay, appliances po, yep. Ito ya, didi man. Ayun. Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday! Amo ni ma'am, an im baraydan. Charot. Luwas sa kalipay. Ano sa imo feeling yana, ma'am? Happy, pero luwas sa kalipay. Ay, wow. Baraydan pa ini, ma'am. Ma'am, maaram ka kan Nay Tikang? Maaram ka kan Nay Tikang? Happy birthday! Thank you. Oo, na-expect ka ini, Nay? Na-expect ka ini? Ini nga tanan nga makikita para imo. Labot la, diri upod it car, ma'am, ha? Sorry. Ini nga bear, ini nga imo pabalon, ini nga money bouquet, ini, ihapon mo pa ini kon pera. Tapos ini po nga imo manok. May-ada pa usa, ma'am. Red Rooster, lechon manok. Oh, adi pa po, ma'am, didi ha luyo. Ah, may-ada pa? Oh, kita, ma'am, didi. Ah, adi pa, ma'am. Ano yun? Oh, usa ka TV. Balit pizza ito ya, ma'am. LTV, charing, pizza, balit naman daw, mga pizza. Opo. Ngayon, didi, ma'am, didi liwat, ma'am. Oh. Inin, waray ka idea kon kan Nay Tikang? Waray ka po idea kon kan Nay Tikang? Wala. Oh. May-ada po hiya maala-ala na letter para imo. Babasahan ko po para imo, ma'am. To Nanay, Nanay Leleng. Nanay, happy, happy birthday! Damo nga salamat han Ginoo, natuman gihapon nam hingyap, natagan kan gutiay na surprise han imo birthday, bisan baga pinobre la kay pobre man la kita. Nakikita mo, pobre. Pero ma'am, blessings ito. Blessings nimo kay damo it imo anak, damo it imo mga nagmamahal ha imo, imo mga anak, imo mga apo. Dayon kita. Pero a few moments later. Nanay, happy, happy birthday. Damo nga salamat han Ginoo, natuman gihapon nam hingyap. Natagan kan gutiay na surprise han imo birthday. Bisan baga pinobre la kay pobre man la kita. Salamat. Pero sana naging malipayon ka, Nay. Wish namon na imo mga anak sana tagan kan Ginoo hin maupay na panlawas. Salamat. Ngan mapahirayo han sakit. Asya la iton it am importante ha amon. It malusog ka, ngan maging malipayon. Nay, kalma la, Nay, ha? Kay it aton iba pa nga mga hingyap ha kinabuhi. Kay tutumanon ta ito hinay-hinay la. Diri la kami magsasaad, pero bubuhaton namon ito amon akos tubtob han am makakaya. Hinayon la naton. Mag-aantos kami nga dinhi, Inday, ha langyaw, tubtob tam akos para ha iyo, labi na para ha imo. Magbalos kami, Nay, ha imo, han imo mga sakripisyo hadto nga panahon para ha amon la, labi na ha akon, kay dako gud nim sakripisyo ha akon. Kami man yana it magsasakripisyo para ha imo, kaya, Nay, relax la. Kay ngada ha aton, relax la didi ha aton. Ngada ka la ha, kay aadi la liwat kami. Balitaw, Nay, ayaw na kita damo hin drama, pangaon na kamo. Oo, pangaon kamo. Naman na, nangaon na. Oo, pangaon, may nagyap didto. Happy, happy birthday, Nay. Ay, oo, salamat. Love, love ka namon. I love you. Ngan miss ka na namon hin duro-duro han tikang han im mga anak. Baby Nika, ngan Nika, ngan Inday. Happy, happy birthday, Ma. Mga ito, luwas sa kalipay. Inin tanan para imo. Pero before that, Nay, inin, kay naghatag hi Inday hin birthday message ha imo. Ano it imo liwat mahahatag nga message para iya? Damo nga salamat gihap. Bisan la pobre kay gin-antos gud ito hira kay tugni ka burod. Palaki burod ton mamatay an iya tatay. Unom ka bulan iton anak niya. Burod ko ito niya. Nagkaon man kay ano, waray man naman papakabuhi. Kuman iton. Ako niya, an iya magurang amo nabantay. Ako kay nagtrabaho man ako, nagpasurugoon. Ay, magkapakaon nira. Kay ano man, nauli naman, adi ngadto naman trabaho. Kay, amo, lagi buhi ko sa ira, pinasurugoon. Mabuhay an mga nanay. Oo. Happy Mother's Day gihapon. Nag-agi na Happy Mother's Day. Salamat. Tanan nga sakripisyo naton ginbuhat, mga anak. Mga aton pagkabuhi, yan, ipakabuhi para tak anak. Di ba? Imo gihapon mga anak. Oo, an ginsakripisyo namon an dako nga sakripisyo. Buyag, pag-ulit sa Nika. Sige, ano it imo personal message para kan Damo-damo nga salamat gihap mga anak. Pero pamanluwas sa kalipay. Ma'am, happy birthday. Mama ko, happy ka. Kay nagtitinuok ka naman. It imo pagkakalipay, kanan pag kuan ha dughan. Salamat. Salamat, ma'am. Salamat, gihap. Nalipay ka. May baraydan ka pa nga 10,000. Charot! Joke lang, balit naman ko. Para ka mag-open. Kay ako, walan kuan namon. Happy birthday, Nanay. Salamat.